Иван Айошин 17 жастығыда пөзіктен аңдарылып, орқы сөгін сынтырсалған. Анды да ол сорғыдағы профессиональны училищеді үгірін жеткен. Аңы тоса, шит ол электриктің дипломын қолға аларшық. Жекиненің кетен болбасың. Имжелерінің аны өріндіржан қабыр шоқ болған. Азықтарының базы қажында бас болбас. Ше іже пабызы жалғыс олыны имнап аларға зәністі шедірбенер. Операция итерергә аймак җирләрзәр алчургәннәр. Паспорт пабаканда иткәннәр аның Новокузнецкий зарчурга бисанды, ике хати чурга бисандар. Прай нема платна, ул операциялар прай платна булган. Аның да булган ише дальше операция итергә акча җитмин. Ике ел моның алынды, Айошинер сөйбәрезе асыксар күзепскән. Иван 32 часын толтырсалды. Ул пастагы группаның кинеге. Шешит кізі қоларын пос алып одырбенже. Аның қынғын кереге карандашынан хостері. Шаяшы тоқсынан қара күнерстеде айғызырға темді. Бүгінге аның үледі хос шилпырды. Оларды жепа бызын, ипшізін, Анастасияны, базы қызы жан, Дашыны танерға шерер. Дюк Иван ағысты фанерыды хос әлші. Бұнады асқы сайманың ұстық паста, прайнеме сенің қолың дәтіп, шитір проекттерінің Марин іштірген. Анды жонға социальный полызығы пержан ұстоныз, қазыны полызын керек сіпшеткен читер номинацияда Шибіргі Мұңсалковайға грант ұтып алған. Аны хостыра Иван Айошин қайқыз аттық шаяша мастерской азып зар. Читерні хостерға пазы ағысты хосаларға үгірадыр. Біз шүшінғіпс, үнітің үгіреде шоғыл, шаның тоқыстарын көріп, пілгіпс, ол сыддыңдар. Пазы үнітін специалистар бар, оларға көз бергіпс, аның тоқыстарын, олар шоқтанар, тоқыстар шақсы үгіредік де шоқ, кізі тоқын болар. Иванның Анастасия 15 жыл қады шутопері жылар. Читерінің сүректерінде көлініс оды бастағы көрістің өк тамыл барған жерге жәлер. Анды олар қажында жарылс бен жылар. Иван ибделі одырбызын тіп Анастасия машиналық сүрерге үгіреніп алған. 6 жастық Даша Еревшінің тыны бары. Ол үдек хостерға ұғатын қытша. Бабызы аға жөптерінің полыся, керек болзы түзідігілерде итпірші. Иванға күсперші, ну, семьязын вені, іпшізі, палажағы. Ну, біз, конечно, іже абазы сүрін полыспірші, стараймыз оларын, чтоб палажықтарын өскір болғанар, хайғажық үгіріп болғанар. Иван Айошының қайқыз тіп атығы шаяшы мастерскойы аймақтың культура дұрызынды шетті айтоғынар. Аның үзе прайзына азық. Үгіреді теке болар. Соның андоқ Хосының тоқыстарының көзі де азылар.